2022 Дамаздан көреміз. Пробег қандай? Пробег 47 мың. 47 мың пробег. Красысы? Красы таза. Красы таза. Мотор? Мотор ашылмаған. Артқы сиденье хамесі тұрған екен. Шоколлар бар. Шоколлар бар. Шеш қойсы ба? Барлар салынған екен. Метан бар, ә? Метан бар, 65 лік. Мінекей. Осында отырғаныңыз, ә? Неше айтып тұрмыз бұл Дамасқа? 95 айтып тұрмыз. 95? Ізінде кредиті бар, да? 95 айтып тұрмыз. Ізінде кредиті бар. 90-ды берсе? Ізінде кредитін жолып береді. Неше жыл бар? 5 жыл бар. 5 жыл бар. Басында неше беру күтейін? 20 беріп, не қысам болады. Ізін домылап кетсе. 20 беріп, ізін домыласа да болады. Общесінің 90 қолсы ма? 95 миллион кредит бар, да? 95 миллионды кредиті бар. Нақ болса қандай болады? Нақ болса 90 бітеді. Нақ болса 90-ға бітеді дейді. Кредитін жауап береміз. Кредитін жауап береміз дейді. Қайырты машын? Люкс район. Люкс район. Телефон нөмір? 99. 456. 3645. Қызықанымызды хабарласамыз. Ассаламу алейкум, Қарақалпақ халқы. Ташкент Моторс Қарақалпақстан автосалонында дайын тұрған автомобильдердің түрлері: Jack GS6, G7, GS8, Pickup T8, Bau, Dongfeng автомобильдерін бір сағаттың ішінде алып шығып кетсеңіз болады. Біздің мәнзіліміз Аллаяр Досызар көшесі, Шымбай жолы. Яғни айтқанда екеуінің кесіліспесі екінші мечік олдың қарама-қарсы тарапы. 2019 Дамас сұраған едіңіз, Дамастан түсіре береміз. Пробегі қандай? Пробегі 97 мың. 97 мың почти. Красқысы? Красқысы бар. Красқысы бар. Шоқол бөліктер бар. Машын саз қоя, мотор жиналды ма? Жиналған жоқ. Остапкада жүрді ма? Мажемей ма? Мұрнынан тиген екен ғой, ә? Мұрнынан тиген екен міне. Қанша айтамыз нақ қабын? 65 айтамыз. 65? Неше болады? 50 көп қолама? Телефон өбі? 93. 098. 098-00. Қызқында болса қабарласамыз. Побілділерден көреміз. Автомат 2022. Пробегі қандай? 64 мың. 64 мың пробег. Красысы қандай? Полный родной. Полный родной. Екінші позиция, ия, бұлай, ия? Ия. Ия, автомат, ия, уж. Автомат 4-ші позиция. Автомат 4-ші позиция. Метан бар, евро 4. Метан, евро 4. Пробег неше демек? 64 мың. 64 мың. Мойында құлдар бар. Метан бар ма еді? Метан бар. Метан евро 4 па? Ауа. Евро 4. Ауа, изазу. Қашқан ба? Мен бампинді ашылады ма? Ашылама? Бұл жаман. Қайырдың машын еді? Люксу машын. Қанша енді бұл бақас? Бақасын 150 айтамыз. 150 айтамыз. Қайғазы бар. Ауа. Қауырласамыз. Механикадан бар. Механика. 2020 аяғы. 2020 аяғы. Көзіп 21. Пробегі? 50 мың жүрттір. 50 мың жүрттір. Родной чехолдарда. Бұл екінші позиция, ә, жай айтқандай. Метан бар. Ә, метан газдары бар. Сұрай кежамын, негізі екінші позиция. Красысы таза ма болам? Родной полный. Метан простой. Простой метан. Төрт баллон мякий болған таза. Төрт баллон мякий. Қанша айтамыз бұны нақа? Мына кредит. Осы қырға айтамыз, келісеміз. Осы қырға айтамыз, келісеміз. Нүкістің машина болам. Телефон нөмір? 94. 94. 761. 761. 50-05. 50-05. Қызықан ауысы қабырласамыз. 2014. Nexia 2-ден көреміз. Пробег? 195. 195 мың? 195 мың. Красысы қандай? Красысы өрбегінде бар. Майда шүйде. Майда шүйде бар. Абадок қоям ма? Абадок. Шоқыл полинді бар машында. Метан бар, ә? Қырылған-жырылған жерлер бар екен, ә? Майда шүйде бар. Шүзілік ба? Шүзілік метан баллонлары бар екен. Қанша айттыңыз енді мынаққа?
60 кететин жер кандай? Келисетин оңу бар. Кайерки машин? Маңгыт. Мотор жиналды ма? Ремен. Бирет ашылган шаре ременде, я? Тазалап койдум деп. Тазалап койдум деди. Метан газдар бар жаңы айткандай. Ванжирлар саз. Кадабойлар. Сварк болду ма? Ванжир. Болмаган. Канча дедик бахасын? 60. 60. Телефон номер? Келисемиз. 91. 91. 255. 255. 70. 70. 72. Неше? 72. 72. Осы қалай болса хабарласамыз. 2020 Nexia 3-тен көреміз. Равонның өзі ма? Өзі оригинал. Оригиналының өзі дейді. Автомат коробка, я? Автомат коробка. Пробег неше? 83 мың қалады. 83 мың пробег қалады. Окей, родной. Мотор бәрі саз ғой? Саз бәрі саз. Метан? Бар 80. Метан 80 бар дейді. Қанша литрміз? 128. Мотор? Саз бәрі. Бәрі саз. Неше дебек бағасын? 128. 20 ауық қалама? Сәл өтсе? Сәл өтсе береміз дейді. Равонның өзі. Нукс кім еді? Нукс машин. Қандай вариант бар? Кредит нақ қара жоқ. Бартер бар ма еді? Не, бартер жоқ. Бартер жоқ. Телефон номер? 97-лік. 354. 14-11. Сықына болса қабарласамыз. 2017 Кузов 2018 Джентра механика. Равонның өзі ма? Равонның өзі. Красы қандай? Красы тек кірелді пятно бар ажағына. Кірелді пятносы бар дейді. Пробег қандай деп ең? Пробег 117 жүрген. 117 мың жүрілген. Қалал пробег. Тексеріп көріп ала бересіздер. Қанша айтамыз енді нақ қабын? Нақта 115 айтып отырмыз ғой. 115 түсіп береміз. Келісіп береміз дейді. 100-ге қола ма? 100-ден өту керек. 100-ден өту керек. Қайырты машин? Шымбай. Шымбайдың машин. Телефон номер? 99. 330. 31-45. Қыз қолына басып қабарласамыз. 2023 Зентрадан көреміз. Қара светінен пробегі. 0 пробег. Қашан келді? 3 күн келген екен. 5 күндей болған екен де. 4-5 күндей. Люклері бар, автомат коробка. Қамбай зат бар. Салынмады ой сат, ә? Нөмір алынды ма? Нөмір алынбады. Нөмір алынмады. Кобальтан бар, ә? Кобальтан бар, қочет. Не алса, кобальтан бар, қабарласас. Бұны қанша айтамыз? 192. 192. Автокредит парқы жоқ. Автокредит парқы жоқ. Ішлерін көрсетші берейін. Автомат коробка, люклері бар. Көріп тұрғаныңыз ай? Еш нәрсе салынмаған екен. Барлары бар. Қанша айтты қанша? Любой жерге апарып көре береміз. Я қота. Неше айттық? 192. 192 айтып тұрған екен. Кететін жері келісеміз ғой. Телефон номер 91 382 75 73. Қызық қалай болса хабарласамыз. 2020 Кобальттан көреміз. Пробег қандай? Пробег 71 мың жүрілген. 71 мың жүрілген. Механика, я машина? Метаны бар. Метаны бар. Простой. Екінші позиция. 135 айтылып отырған екен. Нелер сенің? Не затлар салынды? Өзінің родноында тұрды. Өзінің родноында? Консилер қосылып тұр, я? Консилер істеп тұр. Машин саз? Саз. Метаны бар еді, простой? Простой.
Қанша айтамыз нақа? 135 айтып отырмыз. 135 айтып тұрмыз. Келсеміз ғой. О, келсем. Неше болады? 130. 130-ға. Телефон нөмір? Так, 91. 394. 394. 77. 77. 87. 87. Қызықан болса хабарласамыз. 2013 Кобальттан көреміз. Машин механика. Абли соқылар өзгерді. Қандай жылы төмелді. Көрсетті батқан бар үшін. Арнай сілер үшін видео. Пробег қандай? Пробег 240. 240 мың. Краскасы? Полный родной. Полный родной. Нерге? Тимеді мәкен оң өзгерді ма? Зазор шық бетті етек. Несат тимеді ма? Салонлары чоқол қойлықты бар машында. Метаны бар, ә? Простой. Метаны бар, простой. Ланжерон. Демек қоя. Клапан, клапан. Клапан ашылмаған. Клапан ашылмаған. Видеорегистратор бар. Видеорегистратор бар. 4,5 қобалон бар. Шарым қома? 4? Мәке. 4 мәке болында салым тұрған еген. Қай еткі машын? Маңғыт. Маңғытты машын. Неше қоса берен сен, наққа? 100 келісеміз. 100-ден түсеміз ба? Брексон пайғазы қайтамыз. Брексон пайғазы бар. Келісіп береміз дейді мінекі механика. Зіп жүгінлі басы қабарласың. Телефон нөмір? 91. 389. 789. 745. 745. Қызықы болысы қабарласамыз. 2021 джентер адам көреміз. Пробег қандай? 62. Пробег. Полный родной. Метан әмесі бар. 145 айтып отыр. Танировка рұқсатнамалар қамбесі бар ғой. Красасы? Полный родной. Некелер салынған. Чоқыл поликлер бар машында. Машын тайын. Неше айтып тұрмыз енді нақабын? 145 айтып отырмыз келді. 145. Қайыртқы машын? Нөксті машын. Мотор? Полный родной. Полный родной. Ашылмаған. Бірінші қазайын. Телефон? 90-нан. 90-нан? 651. 651? 64-64. 64-64. Қысқыламызды қабырласаң. 2022, 66 мың жүрілген Кобальттан көреміз. Пробег қандай? 66 мың пробег. Автомат. Өзгерді ме балондар? Балондар. Абли соқылар басылды, иә? Защитник бар дейдім. Красасы қандай енді бұның? Красасы родной. Тексеріп көре берсін ба? Тексеріп көре берсін дейді. Чехол салыр, иә? Бәрі бар екен, некелер бәрі салынып тұрған екен. Видеорегистратор бәрі бар. Салынып тұрды. Полный айдай береді. Бағасы 155 миллион. Келісіп береміз дейді. Телефон нөмір? 91 коды. 303. 07-06. 07-06. Қасқанда болса хабарласамыз. 2024. Кобальттан көреміз. Пробегі қандай? Пробегі 0. 0 пробег? Салоннан. Салоннан үйге дейсен, ба? Қасы бәрі таза дейсен. Қашан келді машын? Кеше 5 күн салынды. Кеше 5 күні. 150 болды. Нөмір алынды ма? Нөмір алып кеткен. Нөмір алынып тұрған екен. Тағылмады. Тағылмады дейді. 156. Механика, иә бұл? Машын механика. АБС, тормоз. Магнитофон бар ма еді? Бәрі бар. Қанша айтамыз енді бұны, нақа? 156. 156. Атлы жоу көрек шыре? 156 миллион. Нақ, кредит, қарғы жоқ. Қай ерткі машын? Нөксістің машыны. Телефон нөмір? 91. 91-ден? 390. 390. 68. 77. 77. Қызықан болса қабырласамыз.